makat ng tao diha. Oh, kanina na din na siya ba? Adlawan pa. Gusto kay giulat niya diha? Ha? Day, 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 day. Gusto ka ng tao diha, day. Kanina na siya diha, nagulat day. Uran, maaon. Gusto ka na ako. Apa mau nak siap? Apa mau nak siap? Uy, kenapa nak siap? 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 Kenapa nak siap?